et seal on nüüd neid leivalabidaid mitut sorti, kas oli mingi vahe ka või oli lihtsalt kus keegi tegi või, või oli ta ahju pikkusest ahju kaugusest, suurusest ja pikkusest ja ei ole seal vahet, ei ole midagi, see on iga samane leivalabidas nagu ma olen neid harjun nägema. Ja ahju põrand tehti puhteks ja pandi kapsalehed ka või pandi lihtsalt põranda peale või? See, ei, meil tehti niimoodi, et näiteks sügisel kui on vahtu langemise aeg, lehe langemise aeg ja siis on niisugune asi, et latsed pidi korjama sinna vahtu lehti. Noi korjati siis suurema ilusama lehe ja pandi kõik niimoodi pakki. Mm-hmm. Ja siis sealt torgati siis mõnegi nüür läbi ja niimoodi kuigi viisi nõelaga. Ja nu pandi siis kujuma, nu pidi pressin olema niimoodi. Muidu ta tõmbab lakki. Muidu läheb kortsu. Ja siis kui oli leevategu, siis võeti sealt kimp neid vahtra lehti, tehti kuuma viiga märjas ja laotati sinna selle labida peale. Ja sinna pandi natukese jahu ka ja sinna pandi leid. Nii. Aga kui oli väga uus ja korralik see ahipõhi, siis muidugi pühiti ära ja pandi, aga sellepärast, et lapjukale pandi ikka jahu ka alati alla. Mm-hmm. Nii, et ega ta suurt sinna ja sellega ju pühiti ahju luuda ei ole see olnud. Vot ahju luuda ei ole. Jah, ja ahju luud oli nii huvitava väljanägemisel, kuigi niimoodi, mitte see harilik luud nagu see on, oli kuigi niimoodi kõveralle, oota ma ei saa nüüd praegu umbes arva küll, mis on ta. Sellega pühiti ikka see ahu baas täitsa puhtas. Nii et oda ikka sole, et pandi sinna tuhasesse leid. Mm-hmm. Ja kui neid vahtrelehti ja midagi neid niisugust asjas ole ja siis nii et toda sole ikka, et leid pidi seal siis nüüd olema liivane või tuhane toda. Aga kas siin niukest uskumust ka oli, et näed, et noh, kui leib kukkus maha, et leivale tuli suuta anda ja leiba ei tohtinud põhi üles pidi lauale panna või leiva nukki ei tohtinud külalisele anda või? See sulle nüüd mõnegi sane noh, nagu nõiduvas või niisugune komme, aga muidugi see komme on ju ära unustad, et leib oli ikka üks tähtis asi perekonnas. Niimoodi, et leib oli ikka püha, leib oli ikka tõesti püha. Et tu leibes ole niimoodi, et sa võisid teda luupi ja sa võisid teda niimoodi raisata ja tu on mikä õige ja see tõesti pidi. Ja latse eest oli ka ju laua juures kunagi, et kuule, kui leiva raas või kannikas maha läks, lapsed pidid üles võtma ja pidid ikka suunda andma. Mm-hmm. Nii et see oli ikka püha nõudmine, et leiba peab austama. Nii. Aga siinpool kandis oli ka seda, et külalisel ei tohtinud leiva nukki anda, et kui peremees hakkas lõikama, et nukki võtse omale ja siis järgmised, et muidu tea. Leiva õnn pidi maet ära minema. Ei tea, jah, toda, aga võib-olla näites ma mõtlen praegu oma elu, et ma mõtlen nüüd uue leiva kätsi, siis minna lõika ikka see esimese ära, noh, et seda ma ei taha nii kui külalise anda, et no võib-olla too ei ole nii hää ja siis lõikan järgmise. Mm-hmm. No kui keski võtab seda, see võib mm-hmm. olla nii ja. Ja ei või ka, aga toda jah, et leib on tõesti piha. Et toda peab igaüks austama. Selle pidi teda ikka austama ka ja ilma leevata ei ole kunagi olnud, kui vanast oli, kui muudes oli agana leib ja sõja kui milles tehti leiba. Ja, jah, vaat mis aga leib panti. Pidi ikka missugune kuiv aine või jällegi odra karaskid või seda pidi olema või kõik midagi pidi ikka olema. Aga räägi, kas nüüdest tangutampimist ja nüüdest siin pool kandis oli kotud tangu, noh, enda nagu tangu tegemist? Ma ise ei ole teinud, see oli uhvri. Näed, uhvri on seal, vaata näed, seal on uhvri ja no vispli ja räägi näid midagi, kui sa tiiad. Aga ma ei ole ise teinud. Mm-hmm. Aga no kodus iks oli, kui ei teinud tangu midagi muud. Minu vanaisal oli niimoodi, siia pandi terad sisse ja ma ei tea kava, no siis pessi, ega seelega ei saa pessa, tõel midagi muud vist. Selle no väike uhver. Jaa, lase olla. Yes. See on isegi, see peab ikka põhja külduma või niimoodi olema. Ja siis näiteks kui terad panid, no tera pidi külad kuiva olema ja nii kava siis pesti neid, kui see, noh, nii kui see kest või siis tuli ikka väiksemasse või nüüd ära. Ega ta siis nüüd päris puhtas. Ega ta nii valges saa nagu nüüd tangu, aga lihtsalt ta ikka sai.
Ja oli jah, aga noh, ma ise ei ole seda söönud ja siis see oli hea küll, muudes ole siis. Aga siis sai meil veel, see oli hilja aegu sõja ajal, kui ma tõin selle kohvimasinaga. Panimi ka terat sisse ja mida kes ole. Ja näed, ongi kohvimasin siin. Ja pani siia ikka tera sisse ja seda sai telli ka, näiteks kui kohvi jahati. Ja siis see lasi ka ja sai ka suppi ära keeta. See on kõik elu elatud. Aga see on muidu kohvimassin. Siia siis teeti karaskit ja kohviup ja need, noh, terri muidugi ka, terist teeti ikka. Aga karasti küdsamine tooli sääne, nii et tuu pidi ka olema suur tüüdu karasti küdsamine, kohvi karaskit küdsati. Nii, mis siis veel? Me jahu kõrti. Nii, aga no muidugi praegu võid ka huvita midagi tahad teha, kui sul muud nõude asja ei ole. Sa näiteks tiit kõige uuemal aol, ma tiin roosam annada midagi, ma võin ka sellega kloppi. See oli ka ikka tähtis asi elus. Ja ilma selletas saami tegelikult leiba ka, kui me pandseme leiva hapnema, see oli noh suurem, muidugi kui hulga oli. No, siis sellega ka, sellega oli väga hea kloppida see, see on väga tähtis asi. Siin on nii palju veel siukseid sõelasid ja neid puuvitsasid ja igasuseid. Ja räägi palun nendest veel, kus, mis sa siin midagi huvitavad veel näed või äkki on sul oma kodust mingi mäletus veel meelen või? Jah. Näiteks siin on see sõgal. Need on peenempid ja jämedampid. Asi on niimoodi, et näiteks kui teeti kiviga jahu. Kiviga jahu tegemine, et kats kivi on veskenud ja see noidega hõõrutas. Jahu too ei saa mitte nii peenükine, nagu ütla korralik on veskenud, kus oma suure veski, seal ma segla ja lastas üle segla. Ja aga siis segluti selle.